Ӕрхӕццӕ кӕны ӕрдзон зынгсирвӕзтыты рӕстӕг. Уый тыххӕй та хъусын кӕны нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрад. Миттӕ тайын кӕй райдыдтой ӕмӕ боныхъӕд кӕй фӕхуыздӕр, уый тыххӕй ныр тӕссаг уыдзӕн хъӕдты зынгсирвӕзтыты ӕрцӕуынӕй. Уый фӕдыл профилон уагдӕттӕ райдыдтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ аразын. Се хсӕн сӕрмагонд цӕстдард ӕмӕ зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тох. Арты уацары бахауынц зӕххытӕ, хус кӕрдӕгӕй сӕ сыгъдӕг кӕнын куы райдайынц, уӕд. Нӕй хъӕдрӕбынты ӕмӕ хъӕдты судзгӕ хсидӕвтӕ уадзын, тамакойы дымӕггӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм тӕссаг хауӕццӕгтӕ калын. Ӕвӕджиауы бӕрнон цӕстӕй кӕсын хъӕуы артдзӕст саразгӕйӕ. Хъуамӕ бӕлӕстӕм хӕстӕг кӕнӕ та хус быдырты цур конд ма уа. Куы нал хъӕуа, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг хъӕуы ахуыссын кӕнын. Профилон министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зынгсирвӕзтытӕн сӕ фылдӕр ӕрцыдысты, адӕм кӕм нӕ цӕрынц, ахӕм рӕтты. Сӕ аххосӕгтыл нымайынц, артимӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ архайдтой, уый. Уый та у административон кодексы закъонхӕлд. Профилон министрады кусджытӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд хабар кӕной сӕрмагонд номыр 01-мӕ.